¿Qué hacemos cuando venís a la consulta con dolor en la zona facial? Vamos a hacer una valoración y si vemos que el problema es de origen muscular, a veces son cosas puntuales relacionadas con el estrés que podemos solucionar simplemente con medicación. Otras veces dependen de hábitos que tenemos nocturnos, como puede ser el bruxismo, a veces puede ser también bruxismo durante el día, entonces ahí a lo mejor tenemos que aplicar otros tratamientos. Si es durante la noche, tendremos que poner una férula de descarga. ¿Para qué? Para evitar que nuestras articulaciones se bloqueen, para mejorar esa tensión de los músculos y para evitar los desgastes dentarios.